Ngamaf ardanq bae-eu mur Daqyeqlar sanqbof deuvma 1-eu lafkhoer-euq arbar dzanrlar jeq pyeuf ma. Dawqbae-or, ircuf khawf laf sher. Sanqpaq-awr. Yawqpar ni-aq mawrnya. Yurdav sanqpaq Yeqkhawryav khmq aqyawf uvlanr-eu smr khof byanlar ngae, Baqburloq-eu sanqpaq Zeqburkaqniqzaq aqyawf-euq guirzaq sheuq-awr guirdeuv deuv ler-euq mae. Ngaq yaerlor-euq ma siqduq uiqlar shar. Iqnan aqduimaf Yurdav mirkhanq-anr bi yadeuv ler nga. Nawmaf dawqlar maqlor. Aqduimaf deuv-euq aqtaf nar, nyiqganq dawqtawvluf aqduimaf yurjir-awr tsawrhaq dawqtawvluf aqduimaf nyaef jir ma. Nawmaf nuima tsaq mar laq? Tov nar ngaq naeq nar cawq tae lawr. Khoernar, Zeqburkaqniqzaq aqyawf-euq guirmaf sheuq-awr Yurdav mirkhanq-anr lekeuv-euq mae. Lofcawq jawr-a yaer-awr, guirmaf nae ngawr jawr dov ma. Jawr dov. Nawmaf sanqpaq Yeqyaer jawr ma, saeqdzae jawr. Maqnaq nar, dawqtawvluf aqyawfmaf uiq-euq dawqtawvluf yurgeuf jawr. Hawr nae tsawrhaq garkawv dawqtawvluf nyaef-aer of-ir jir ma. Jawr, jawr, tur-awq, tur-awq. Sar maeqnar-or, sanqpaq nae shir tiqpov lar sher. Aqduimaf nae pirle deuv gar nyaef le-eu Yurdav tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf, aqduimaf-euq dawq ngaeq nya larni hawr-eu aqduimaf-euq sanqbof siqnya larni, daefjeq daefkawv maqaer, tiqjav dawqdawr maqaer, aqduimaf-euq jaqnya jawrnya ni, nawr haw nae aqyawf-anr maeqnaeq-awq. Khoernar, smrkhof byanlar nar sanqpaq jawrgar tiqpov par sheuq haw lar sher. Sanqpaq-or, Yurdav tsawrhaq deuq-or, ngaq maeqshi lar sher. Nawmaf sanqpaq-euq hawnymr laer nae gar mr nae ni gharduq yasiq tsawrganr byan-awr sanqbof dzawr nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Hawr-eu aqghaer aqmuiq muiq-awr daefzir muiq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Teumirnae ngar iqnan danqbae-anr nawmaf-anr sanqbof maeq ma. Nawmaf ghovshaw maqlor. Dzawr, ngaq nae sanqbof dzawr ler. Ngaq nae guicaw le. Ar, ar, bar, bar, car, car, dar, dar, gar, gar, yar, yar, zar, zar, yar, yar, zar, zar. Ghovshaw maqlor. Lawq jawr mya jeq khoer le. Daqyeqlar, iqnan nae ngar nawq-anr bae nae Beqdeqshaqzaq laer par naeq ma. Nar mawq shu nar, Haqnaqnir-a, iqnan nae ngar nawq-anr shaqdaq gha laer par naeq ma. Nawr lar nae, Meqlaqsar, iqnan nae ngar nawq-anr Meqsar laer par naeq ma. Nawr lar, Aqyaqzir, ngar nawq-anr bae iqnan nae nar Aqbeqdeqniqdawq laer par naeq ma. Ghovshaw maqlor. Nawmaf uqyawr hawqdzaq yawr aqyawf-anr laftsaq-ar ma. Aqduimaf biqdzaq tae-eu sanqpaq-anr mr-eu dzar deuq maqmuiq maqsanr nga ler. Teumae aqsar bifnav-anr nar-aq sar-ir ma. Sar bifnav-awq. Sar bifnav. Nawmaf tiqgar kawv jav la? Nawmaf-euq jar deuq dzaq dawrdawr-eu maqmuiq maqsanr mirnae ngamaf-anr maqya dzaq ni nawr-aq khawf biflaf. Nawmaf yadzaq yadawr-eu gharduq sanqpaq nae aertsaev taq-euq mae. Dzeur laf ngeur ghae zaqguq gharduq-anr maqmuiq-a nar sanqpaq ngaq-anr saef-eu baw-anr. Teumae ngamaf-anr shir nan lawqhaw-awr sanqpaq hawqnymr hawr ircuf bae dawr naeqlaf. Khoernar sanqpaq hawqnymr deuq dzaq dawrdawr-eu yawqguq deuq ngamaf-anr ciqcaev-awr nawr ngamaf-anr byoer janr laer nawr janr naeqlaf. Muiq taef-a. Khoernar ngar nawmaf-anr aqkawq tsernan bif ma. Tsernan byan nar ngaq-euq maeqshi nawmaf-anr bawkur-eu ma. Nawmaf noeqtaq lof uqyawr dzeur ir-awq. Tsernan byanlar-euq nar-aq, sarpyaeqnav-euq maeqshi Daqyeqlar ha le-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Yurdav tsawrhaq deuq-or, aqmyawf shuif-eu lar sher. Nawmaf-anr aqkawq biftaq-eu tsernan byanlar-euq mae. Nawnyaf Sanqpaq-euq dzardzaq tsawrhaq maqngeur lor. Ngamaf. Yawmuiq ngar. Iqnan nae nar, ngar mirkhanq dawqtawvluf ghawqpaf ghawqnyoer hawr ircuf-aer ircuf taef bidzaq bidawr ni gharduq ngar aqkaq bi ma. Nawmaf ghovshaw lawq-eu. Uir-awr nae nawmaf nae mr mawf-eu jeq mr-awq. Smr khof byanlar ngae, Sanqpaq nae dawq bif-awr yasiq tsawrganr bi dzaw-euq tsawrhaq deuq Sanqpaq-euq maeqshi le-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Aqsar maeqnar-awr Sanqpaq maeqshi lar sher. Aqduimaf nae nyaef le-eu tsawrhaq khoerdeuq, aqduimaf-euq sanqbof jawrnya ni hawr aqduimaf-euq dawq maeqnya larni nawq-anr maeqnaeq laer aernaeq-eu khoerdeuq, ngaq-euq maeqshi tiqpov sheuqlaf-ir sher. Sanqpaq-awr, Yurdav tsawrhaq deuq maeqshi lar sher. Nawmaf-anr sanqbof bi dzaw-euq smr khof byanlar mae. Teumirnae nawmaf Sanqpaq-euq maeqshi ya le mae. Ghovshaw maqlor. Dzaw. Heudeuq mae Sanqpaq-awr. Meuqgar. Nawr mawr gui-eu sher. Mawr gui-eu sher. Nawr mawr gui-eu sher. Nawr mawr gui-eu sher. Yawmuiq ngar. Nawr mawr gui-eu sher. Nawr mawr gui-eu sher. Meuq ngar. Nawmaf yawqghaq nmr hawr yawr shir nya. Sanqpaq nae aerkaq lof jawr nya mir-aer, Sanqpaq nae gar yamr taef-a. Aerkhawf, heu nyiq ghaq-anr bae nawr sheuq-eu nae arbof bijawr bo-ir siq. Taqloq-anr aqjeq jawr sher, aqlaf maqdir-awq laf, aqkuir maqdir-awq laf. Smrkhof. Ngaeq-awr ngaeq-awr. Hawr le ma. Nawr tsawrmyanr jeq laer kur-e. Nawmaf jeq laer kur-a. Nawr tsawrmyanr jeq laer kur-e.